un certain soir de ma nuit. La vie est drôlement faite, vous me direz, j'en conviens. Mais le plus dur est d'échapper, parce qu'on a voulu que l'on soit, à ne mener qu'une vie, sans autre réel choix. Mais il y a en chacun de nous une mine qui dort, un trésor caché bien enfoui par les années, un quelque chose de différent, aucunement prédestiné, une voie unique, singulière, un rêve de conjurer les sorts. Et une certaine journée, un certain moment, un certain soir, prévu dans votre vie comme un rendez-vous avec l'histoire, votre vraie histoire, celle qui vous habite depuis votre naissance, celle que beaucoup nient, d'autres raillent, certains n'y voient aucun sens. Un certain soir, où tout semble être de notre bord, prévu, prédit, où les astres semblent réunis pour un ultime moment de grâce. Un soir que l'on attend depuis une éternité dans notre nuit, un unique moment des joueurs de destin. C'est là que ça se passe. Certains sont là, que vous connaissez, reconnaissez par non-visage. Il y a un délieur de langue, un réamancheur de phrases, des amis, des inconnus. Il y a aussi ceux-là que vous savez, qui sont connus, des grands sages, des poètes établis, reconnus, comme vous rêvez d'être. Eux, ils sont parvenus. Et vous vous dites, waouh, cette personne-là va m'entendre déclamer, m'entendre lui raconter cette poésie qui dormait au fond de moi, m'entendre m'accueillir dans cette voix, que ce soir je risque m'écouter. Je me dis, ne t'en va pas, reste là, reste s'il te plaît, reste cette fois. Et puis la soirée avance, je suis de plus en plus fébrile, nerveux, mais prêt. Je le sais, je tremblerai de tout mon corps, mais faut pas que je bafouille. Ce soir, j'ai rendez-vous avec l'histoire, mon histoire. Ce soir, je renais, je reviens au monde. La chenille devient papillon, faut pas que je cafouille. Et puis la soirée avance. Poétesses et poètes de tout rang azimut, mélange de genre, de style, de classe, aussi de caste, moment de rare liberté. Des poètes établis, d'autres reconnus et reconnaissables, ils ont donc trouvé le truc. Ce truc, cette manière d'y arriver, qu'on les croit différents, vrais poètes pour l'éternité. Et puis soudain, je me sens nerveux, plus qu'à l'habitude, un bruit sourd monte en moi. Et si ce que je fais ce soir n'était pas réellement moi, que je n'avais pas ce talent, et puis je doute de tout de moi, de l'accueil que je recevrai sur scène. J'ai froid, j'ai peur, je suis sans dessus-dessous. Pourquoi moi, j'aurais ce talent maintenant? Eux, ils sont reconnus par leur père, approuvés, comme reçus un sceau, une approbation. On les reconnaît comme poètes, c'est même une évidence, une certitude. Ainsi on les nomme. Ils ont ce qu'il faut, l'étoffe d'un poète, et même que personne ne remet cela en question. Ce sont des artistes, des vrais, purs et durs. Ils ont le parcours pour la vie, témoins comme. Eux, ils ont fait ce qu'il fallait. Les études, les lectures se sont astreints, ont fait ce qu'ils doivent. Ils ont sûrement dû commencer à écrire poésie très jeune. C'est dans leur gène, sans des êtres différents, porteurs de lumière. Ce sont même tous de petits génies parfois. Ils sont eux, poètes, en eux. Ils y sont parvenus. Ils sont ce qu'on appelle, nomme, du talent. Et moi, qui suis-je donc alors pour prétendre avoir un jour ce statut, cette aura, cette envergure? Je ne suis qu'un petit poète, un petit artiste écrivain de fin de semaine, de bout de page, de lignes pas finies, entremêlées aux boiteuses métaphores. Je doute, ne suis jamais sûr. Ai-je vraiment ce qu'il faut? Faudrait cette folie audace, cette fougue, fulgurance, rage. Moi, j'écris seul dans mon coin, bien penaud à l'abri des regards, jugements. Pourtant, je le sais, je le sens, que j'ai aussi ce talent, cette folie, cette manière de... Je le sais, plus que je n'ai jamais rien su. Mais qu'est-ce qui me fait si différent? Je veux moi aussi pouvoir écrire, crier, raconter, nommer, poétiser, universaliser mon me. Eux, ils ont cette dégaine, cette assurance crasse, malgré le trac qu'ils le font. Ils nous font leur scène, prennent le plancher, nous racontent leur vie, poésie. Ils s'encouragent entre eux, ceux des castes poétiques. Et moi, simple tâcheron. Eux autres, ceux-là, les parvenus, les reconnus, les poètes établis. Et je suis nerveux, catastrophié, en état de choc, j'ai peur, leur approche. Oui, il y aura un micro libre après leur prestation déclamation onirique poésie. Micro libre, comme le veut la tradition. Découvrir, écouter, je me sens croche, poche. Trouveront-ils bon, potable, ce que j'écris, dit? Applaudiront-ils lorsque j'aurai fini? Quelqu'un parmi eux me remarquera-t-il, voudra me connaître, en savoir plus sur moi? Reconnaîtront-ils que j'ai du talent, un talent que je suis moi aussi poète peut-être?
Peut-être ce soir sera le début de ma nouvelle vie, peut-être, enfin pour une fois, peut-être par leur applaudissement, chaleur, accueil, peut-être un poète simplement être. Puis je doute, je griffonne. Réaligne mes lignes, relis bif, rebif, doute de tout, redoute. Je me mets en mode combat, je suis prêt, je vais oser y aller sur cette scène devant cette salle. Apprivoiser de force les micros, livrer la bataille de ma vie, il le faut coûte que coûte, c'est ce soir ou jamais. J'ai rendez-vous avec l'histoire, mon histoire, et ça va faire mal. Et puis soudain, eux, ils, un à un quittent, s'en vont, n'attendent pas le micro libre. Sûrement d'autres obligations, ils doivent être fort sollicités, après tout ils sont poètes. La salle se vide. Reste du monde peu, qui l'est comme moi, qui pour le micro encore vibre. Je ne peux pas croire qu'ils s'en vont. Je ne m'y attendais pas. Mes rêves, ma vie, ces miettes. J'avais tout misé sur ce soir. J'étais prêt à donner ma vie. Ce grand coup de part. Je me voyais presque déjà triomphant un jour sur les scènes, être partout acclamé, adulé, devenir ce que je crois suis vraiment cet artiste qui dort depuis si longtemps, poète phare, déclamé haut et fort, en douceur, comme en force ma poésie, mais à moitié poétisée. Mais tout cela n'arrivera jamais, je crois bien maintenant. Tous portilleux, presque tous. Mes cachets rêves resteront pour toujours que des rêves, ce soir, des cauchemars. Mais pourquoi donc ne sont-ils pas restés? Pourquoi? Avait-il de moi tant frousse? Non, juste qu'ils se foutaient perdument des autres. Ce sont eux les plus forts. Des pas connus comme moi, ils n'en ont rien à foutre. Je l'ai complètement indifférent. Même Néligan, ce soir, n'aurait pas eu d'eux la moindre oreille, attention, écoute. D'entendre des kidams pas formatés comme eux n'en ont que faire. La dissonance leur fait peur, différence. Qui donc suis-je pour éveiller en eux moindre doute? Je ne suis pour eux qu'un pauvre poète à numéro qui n'a sûrement pas ce qu'il faut. Je n'ai pas cette formation, ne suis pas astreint à me faire gaver de force le cerveau. Je ne détiens pas de bac ni de diplôme prouvant ma potentielle servitude moutonnière. Mais pourquoi donc oseraient-ils écouter et perdraient-ils leur temps? Vaut bien mieux garder œillère. Mais la poésie, la vraie, celle qui vient des tripes du cœur, ce cri que l'on ne peut taire, la poésie n'en a que faire de ces lois du milieu sans marge, de tous ces poètes statu quo. Mais alors, comment se faire découvrir, percer, émerger, comment dire, être, faire, plaire? Voilà bien là de la vie le plus grand des mystères. Qui est vraiment artiste? Qui a ce qu'il faut? Ouais, j'ai vécu ce rejet et beaucoup d'autres aussi. Ouais, c'est bien un rejet dont il est question. Non-acceptation, non-vouloir, non-respect de l'autre, de celui qui pourrait, par vanité, manque de savoir-vivre, trop de suffisance, ou simplement manque d'intérêt. Car leur statut de poète-artiste fait en sorte qu'ils se croient bien plus qu'ils ne sont. Mais alors, que faire? Comment percer ces chasses gardées, atteindre, toucher? Comment devenir être un jour, un soir? Ce que je suis vraiment au fond de moi? Actualiser ce rêve, cet idéal, faire de moi un poète, un artiste, un vrai, exister? Pas juste vivre, vivoter, aspirer aux plus grands honneurs, moi aussi faire ce que je dois? Comment faire entendre la face du monde, mes différences, ma vision, ma poésie? Comment, si personne m'écoute, m'entend, me lit, comment y parvenir et réussir? Comment réussirais-je un jour à m'affranchir de mon passé, passer à mon avenir? Comment? Je doute, je redoute, je n'ai plus la force, je suis perdu, anéanti ce soir. Je vais quitter cette soirée. Quitter sans déclamer, sans oser, sans devenir qui je suis. Je vais quitter, pour peut-être quelques années, mettre en veilleuse ce rêve, l'enfouir, le réenfouir au tréfonds de mes envies, faire encore comme si je n'étais pas vraiment lui. Me réconforter dans ma routine, mon travail, ma sempiternelle vie, jusqu'à ne plus ouïr, ne plus jamais laisser monter en moi cette lame de fond, ce du cœur immense et surcris, faire comme si ce n'était pas mon monde, remettre sur la glace mes feux ardents. Me dire que je n'ai sûrement pas ce qu'il faut. Après tout, je ne suis pas assez instruit. Me dire aussi qu'il faut être quand même trop égocentrique pour se croire si ardemment poète. Mais je le sais aussi, je le sens, que ce goût de retenter le destin, reforcer ma destinée, cette manière d'oser défier les normes, les règles établies, de croire un soir que oui, de me reconvaincre d'y aller, d'oser entrer dans ce mythique bar, ce repère de poète casté. Je le sens, il faut que je le fasse. Mettre de côté mes peurs, ma gêne, cracher ma poésie. 9 ans plus tard, je remonte. 2006. Je retente ma chance. Je rejoue ma vie, mes envies, mon destin. 9 ans
une éternité à refouler, à me mentir, à me faire croire que je n'avais pas ce qu'il faut. 9 ans de ma vie à ne pas vouloir pouvoir vivre ma vraie vie. 9 ans d'un cauchemar sans fin. 9 ans à être presque mort des milliers de fois, à vivre dans la nuit, dans le faux. Ça y est, j'y suis, sur cette scène, celle de ma vie, derrière ce micro, devant mon destin. J'ai réussi à amasser assez de courage pour faire taire mes démons, laisser monter le cri. Ça y est, ce sera ce soir. Ma nuit deviendra jour ce soir. J'existe, je suis, j'exulte, je vis. Ça y est, ce soir, je serai poète, moi aussi. Personne ne me freinera plus, ni rien. Ça y est, je suis poète maintenant, moi aussi.